Lungdam ei. Hih bang hun pha hong pia Kha Siangtho Pasian in minthanna, vangliatna, gualzawhna tang tawntung ta hen. Amen. Ya, Columbus te tawh hong kimusak Pasian tungah nakpi takin ka lungdam a, hong it mahmah Pasian i neih lam pen tuni-in ah a thakin ah masa pen hong pulak masa nuam ing. In kei theih bang leh, den ah siapa in ah Columbus a pha lo peuhpeuh USA tung nai lo ci-in. Kei theih dan a bat leh pen na khua uh pen Pidawta kici leh kilawm sa. Nidangin ah, Kawlgam ah Pidawta a cih pen kumpite, bayinte omna mun a kici ngiat hi-in ah, kumpi namte hi ngiat hi hang. Amen. Zomite kumpi namte tenna hi ngiat hi hang ci-in Jesu min tawh thupha hong pia ing ei. Kei pen ka min Lian Za Nun kici-in ah, a thei kha na om uh leh Yangon Buang Caw a Gindo Lian i tappih hi. In ka pu Gindo Lian i thupha tampi tak ngah in ah ka lungdam mahmah cih tawh hong pan masa nuam ing in ah, pawlkhat hun khat lai-in ah Sia Nun hong kici. In ka lawmpa, ua Tawngzalat Pu En Kap i makpa a neu pen in ah ka lawmpa, ka zawlpa ci ni. Tua pa in ah, Sia Lui hong ci se hi. In ah kimaingap lo in sangsia ka tawp khit zawh ciangin ah Sia Lui hong ci in. Manpha sa ing. Tu laitak kum 10 sangsia ka sepna sungah, itna le thupha tampi tak ka ngah a, ka sep ngiatngiat ahih manin ah, tua sangsia ka sep lai-in ah sia nengneng a cih kipawi in ah, ko pen sia taktak, kumpite i khan, kumpi khasum ngah ngiat sia ka hih man ko pen sia taktak a kici, a dangte pen sia nengneng a ci pen hih sangsiate phutsak ahi kha tam ci phial lai in a kisiasak mahmah hi in ah, tuni ciang dong Sia Nun hong ci khate pen ka lungdam mahmah in ah ka dipngek sungah, aw, hih pa in ah ka nuntak zia hong theihpih ei ci-in ah ka lungdam mahmah a. Tutung Columbus kong paina hang, kong paina sungah nih in hong ci hi, Sia Nun hong ci in ah, khat pa in ah, Sia Nun ci-in ah setmuh sia a dik mahmah hong ci sawnsawn. In kua hiam a min zong lo thei pak keng in ah ka lungdam hi. Saint Mary sangsia ka sep lai-in ah, ka kum 20 pha pan ahih manin ah, siapipa in ah deihta mahmah hong kaih kei hi in ah. Tua teng tawh a tomin hong a huampi khat in hong gen ziau ning in ah, sia pen Kawl sia vive hi pian mai ei, ko ei mi sia cih limlim pen tua lai-in ah li khawng nga khawng bek pha hi ung. In tua sungah siate pen Kawlte bekbek hi in ah, a sang naupang pen seh li suah seh thum bang Zomi hi napi in, Kawlte bekbek in hong uh in ah, tua sungah a sikan neih loh penpen ei mi vive i hih manin ah, deihsak luatna hang le siapipa in tangah buan hong piakna tawh ciangpi khat tawh kileh den in, a nauh ciah peuh cih khawng, a va kolekda khawng ah a vakvak cih te khawng, tua teng hong uksak in ah, pawlkhat in gilo hong sa kha tam cih khat hi in, sia hong ci tawm mahmah ih teh gilo hong sa tamzaw hi tam cih khat in ah ka lungsim sungah om in ah. Tua ahih manin ah, khat veivei ciangin i lungsim sungah a pil pen ei mi hi hen la, ei mi veng le ei mi i sangdan khat a ka lungsim in tuate a kim a pam i khempeuh pen ei mite veng sung hi napi in ah, tenna hi napi in ah, ei mite sia la kiom lo, a naupangte a siam pen la kiom tuan peuhmah lo. A dan kipia om leh ei mite hi denden, tua mahmah ka lungtangna penpen in Topa'n thungetna tawh ka pangkhawm a, in Kawlpi ah Emmanuel Tuiphum pawlpi panin ah khangkhia in ah, hiah ka zi a hoih mahmah Nu Sian. Kei pen suang hoihte hi in ah, amah pen heileite hi ung. Gamla sim tham in ah ka kizawlhel nau gamla mahmah hi mah ta se leh Topa'n Kawlpi ah Emmanuel pawlpi veng khat sungah, Topa sungah khut hong bengsak khawmin, la hong sasak khawmin, hong phatsak khawm ahih manin ah nupa in Topa'n hong pia a, ka lungdam mahmah hi. In hun khat tak ciangin ah Topa Jesu in ah Kha Siangtho in hong hopih in ah, ka tapa aw, singlamteh tungah a kikhai Jesu hanga a suakta lian Barnabas banga kong suahtaksak hi hong ci hi. Topan minthanna ngah ta hen. Singlamteh tungah Jesu a kikhai lian hanginah sihna panah a suakta ngiat Barnabas banginah Topan kei hong hopih a, aw Topa, kei ka mawhna ka khelhna khempeuh singlamteh tungah kilhcip hi ci. Kolose a lian 2 a neu 14na sungah kilhcip, a hoih lo i mawhna khempeuh tu dong kilh lai hi. Mailamah na mawh nading khempeuh zong Topa Jesu in tu dong singlamteh tungah kilh lai hi. Suaktakpih a a suakta hi hang. Topan minthanna ngah ta hen. Hih Columbus pawlpite adingin Kha Siangtho inah na tampi tak hong phawpih a, ka ummawh lohpi inah hiah naupa Thawnpi hong ding pak aw lawm. Hua lam khawng khatvei na kipei aw. Na mu ngei uh hia? I pen Tulsa light na na en leucin tua pulpit tunga dial khat tawh a lan khawng ahi kawikawi ka theihkhelh kei leh ama lan khai maninah tuna media khempeuh in a lan kikhai maw, pawlkhat bangin a lan zong hi kei vaw cai cih bualbual bang tam peuhmah maw. Thai lama ua Sia Zawli Nawngte phuaihte bangin hanciam mahmah mate in Topan hong zatsak ngiat hinah hun bang ahi leng pen teci panna bang tawm khat eite adingin a hong nuam hi. Tua khit cianginah Pasian inah note tawh phatkhawm ngiat dinginah hun khat la leng ut mahmah ing. Siapa inah hong vaihawmsak zawh leh note tawh kha biakpiakna khat tawlkhat sung Topa phat cihtaka phat ding, i theih zahzah a phat ding, i lungkim zah a Topa i phah cianginah Kha Siangtho in eite hong tuam a, tua phatna sungah damna om hi, hauhna om hi, lungnop khamuanna om hi, sih khamuanna om hi. A thupi penpen sih khamuanna nei lehang Topan hih leitung nate sungah hong kibualsak nawn lo a, Topan thupha hong pia hi cih. Sau luai mate, hiah Sia Muangpi zin nei lai ih te in ken tua zah hong gen ning i tan ciat a ding Kha Siangtho in mite lungsim le bil sungah a nungta Pasian in na hong sem ngiat ta hen. In hiah lawmnu nah sawm a khat thu gen lai ding ciaih teh tawm khat hong gen lai ning e. Lai Siangtho sungah ka thangah pah mahmah pen bang kammal om hiam cihleh hong ze-et un ci hi e. Pasian in Lai Siangtho sung hong ze-et un ci ngiat ahi ve. Vantung kongkhakte kihong a bang hong piak ding, bang kong pia ding hiam cih pen na theih nop uh leh hong ze-et un ci ngiat. Eite khat le khat kize-et lo ding, Facebook sungah kize-et ding ci lo ahi ve. Pasian ze-et ding ci bilbel ahi ve. Na pil nop zan ni siapa nah pulpit tung pana bang cia question khat hong dong zia ve maw? Hong ze-et ahi ve tua pen. In i vekpi a a teek a ham a man kum 13 ci lian ahih ciangah ei pawl lot kha maw? Kei bang dawng ding ka le ci a, a hun man dong a phi thei zo nai lo kai ve. Pasian ze-et ngiat lehang Kha Siangtho i lungsim sungah na hong pia ding hi. Nopna hong pia ding hi, daihna hong pia ding hi. Leitungah i kisap penpen daihna hi ve. I buai lohpi ding, i buai det pen Kha Siangtho in tua pen a phi nei gige. Amen. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Topa hoih lua ahih manin a gen loh theih loh a phul zuazua ahih manin ah tuni in ah ni thu ni miat Topa in eite special day hong piak ni ahih manin cim lo takin ah Topa maitangah tukhawm hithiat ni cih a masan gen nuam ing. Halleluiah. Columbus, USA leitang a sik ka hih manun ah i gen ding tam lua hi. Halleluiah. Ka pa un ah USA ka tun un ah, Buffalo ka tun un ah kei maw tua hun lai in ah Sia Paupi in ah hong it mahmah in ah Sia Paupi ka muan mahmah khat ahih manin Columbus ka piang dektak ahi zongin note kong sapna hangin ka piang ngam kei ci-in ah a piang loh hang tunin hong piang bangin kituat ung. Halleluiah. Khazih sungah innkuan khat in mi hizah kong muh manin Columbus om mah bangin kituat ing. Tua mah bangin ka tanute nih hih tengah mo hong kha zenzen ka hih manun Topa geelna lamdang ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Hun khat lai-a ka pa uh lunggulh mahmah Columbus, Sia Paupi tungtawna Columbus a lunggulhna pen tunin ka innkuan un sik bek loin inntek hong tang ka hih manun tua Topa geelna pen lamdang hi. Jeremiah Lai Siangtho sungah na mailam ding na hoihna ka geelna kei bekin ka theih a ci Topa in tuni in hong musak ahih manin Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Pai kawikawi leng khua khempeuh ah Zomite om. Tua Zomite in bang hi, Topa phat ziahziah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa in eite bang deih a USA hong puak hiam i cih ciangin i gam i tenna gam thupi sungah amah phat ding le ama minthan nadingah eite hong puak a na hi hi. I thahat thu tawh a tung hi khang, Topa geelna tawh a tung i hih manin tuni in i biak Topa adingin ah i nuntakna manpha takin Pasian kiang i zot dong Topa adingin citak ni. Halleluiah. Tua mah bangin ah Siapa i a gen sawma khat thu pen bangmah kiselh nadingin ah bangmah om kei, ka hih zo om kei. Ahi zongin ah Topa hehpihna hang bek hi. Kawlgam i om lai-in ah sawma khat i khiat ding cih gen lo, i nek i dawn ding zong kicing lo. Dena Siapa cih bang ka pau sang sia ahih manin ah a khasum ka kiten un 220 khawng hi, ka innsa pu 300. Koici nungta ka hiam thei keng. Topan vanman ah hong khiat hi. Tuni dong an ngawl nai lo hi ung. Ahi zongin Pasian hehpihna lamdang takin ah Kawlgam ah i om lai, ka om lai-in ah sawma khat zong ahi thiamthiam bekin kikhia. Kikhia zo lo hun om, i khen zawh loh hun om. Hih khia leng bang nading ci-a i kipiakkhiat, i phal zawh loh hun om hi. Ahi zong tuate ka ngaihsut ciang USA leitang ka tun uh ciangin ah ka siapa uh cih zial mah bang Mangpau hum khat zong a nei lo kei pen, kei nu pen. Buffalo ka om lai nasep siausiau ngah zo vet lo hi ngei guai, hong sam vet lo ki-awi. In ka pau bek nasem ahih ciang a lungkham lua, a lungkham mahmah in a heng Topan hong puk sisak lo. Tua teng tawh Pasian lamlahna tawh Tulsa ka piang uh ciangin ka nu ta teng un ma pangin ah na sem zaizai hi uh. Na sem zaizai, ka lungdam lua Topa, kei na sem thei nuam si ci. Ka nasepna kei Mangpau khawng pau se lo. A hiang ka zak thute Kawlpau khawng tawh ken za ziau. Lamdang maw. In a kulte ang kisawlte a hun zia Topan hong theisak in. Pai in sem, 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 sem in tun company a ka sep zawh kum 11 pha ta. Topa hoih lua teh, Kawlgam ah na ka sep cianga, khedap zong nei lo, kheguak tawh pai in, buan ni nei a tungin tua zong kisil nading tui kician zong om lo i cia, kilum rih nang a khawng nawt ngei lo in piangpiang e nungta lel maw. Tunin na sem takpi pen khedap but hoih pen bulh in i khe khawng la nin ngei se lo, i khut la nin ngei, aircon sungah na sem. Nuam lua ing Topa, ka nong piaksa thuphate ka hih theih zah in Topa bia nuam ing, Topa tungah lungdam ko nuam ing a ci ngiat a, ka hih theih zahzah uh tawh Topa tungah ka lungdam kohna uh a tawmcik meigongnu sum piak ban a hih theih zah in hanciam in tate tawh i sumpi ka nasep cil uh bangin ah ka pa uh tawh pen, i khasum masa paycheck khempeuh, naupangte zong a hih thei bang a part time a sem, na paycheck khempeuh uh hong kaikhawm cin a pa tawh ka nih bua, naupangte nga zong kaikhawm in ah pia ding, Topa ading pia ding, i puksia le zong puksia ding. Ci-in ah, ka tapa Dalpi ban, hi thei mah ding maw nu, ei bang cih ding ci. Topa nong sik ding, ci lel in ah maw. Tua bangin ah, a pa i kizawhna mah tawh ka nupa un thukim in ah, tate zong un thukim in ah, ka paycheck masa khempeuh uh kaikhawm in ah, a tawmno ahi hangin Topa mai-ah lungdam koh biakpiakna lui ni cih bangin Topan hong kipiakhia sak hi. Tua ahih manin i biak Topan hong sik in ah tuni dongin ah, sawma khat pen it si thet loin ka hih theih bangbang un ah Topa maitangah ka na luikhiat theihna uh pen Pasian hong hehpihna hi. Kote hat thu zong hi kei, sum le pai a kicin manah a kipia hi loin Topa tungah i lungdam kohna tawh a kipiakhia Pasian hong piak thupha hehpihna hang hi cih hong gen nuam ing. Tua ahih manin i nuntakna sungah Kawlgam pan a pai vive hi hang maw. Tua ahih manin ah i Kawlgam nuntaknate i lungngaih ciang hih khawng ahi bangah i phuh loh, i lam loh inn sungah om in ah, i tawh loh tui siangthote Topa in hong dawnsak manin Topa tungah lungdam a ko thei kim ciat, i kohsate banah a ko to zo tektek dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen la, i pawlpi adingin, i Pasian adingin, Khazih le pawlpi adingin i labu sungah Khazih le pawlpi ading na sem ni a cih mah bangin Khazih le pawlpi adingin hangsan takin a kipiakhia zo, i pumpi i kha bek hi loin i neihsate tawh Topa adingin mapang dingin Topa Kha Siangtho in mimal kim ciat hong hopih ta hen. Tua mah bangin tuni in ah i sawt lua hi a, in ah i Pasian nasem siapa zong Topa min tawh zahtakna pia ing. Ithuai sa lua ing. A min ka gal zakzak sangin ka muh ciangin ithuai tektek sa ing. Tua manin ko siapate kiang ka hawh ni vua Teizang pau a kiho. Bang hiam cih leh amah zong Teizang, kei zong Teizang. Ahi hangin ah na dang tampite a huampi ngaihsutna tawh Tedim pau a kipau ahih manin, mate sia, ei Teizang pau a kiho. Siapa in bang ci hiam cih leh ka nu ka ngaih mahmahna tawh Teizang pau ka siam lua hi ci. Tua manin kei zong ka nu ka pa ka ngaih mahmahna tawh ka taten zong a nu hong itna tawh Teizang pau siam. Ahi zongin ka pasal ka itna le ka zahtakna tawh ken ka pasal pau tawh kei pau. Amen. Halleluiah. Ahi hang ka nu ka pa ka sanggamte tawh ka pau ciang kei Teizang pau a pau. Tua ahih manin ah, siapa ka muh ciang ithuai sa lua mahmah ka hih manin ah, sia nung tel siam hi no. Hun man ciang, hun man ciang coffee khamtak na duh lo. In, Pasian a zahtak, a nunnem, a lungduai, itna a nei ngiat, a khua a tui, a khual, mite a khual, Pasian tate a khual, Pasian nasempa Topan amah le a innkuan le a u a nau le pawlpi mite adingin nuntak khansau cidamna thupha hong piaksak hen la, a sih dongin tha takin Topa lenggah huanah citak takin Topa na hong semsak ta hen. Kha Siangtho lampi na tawh a lamdang semsem, a lamdang semsem in Topan hong zatsak ngiat ta hen. Amen. Lungdam lua ei. Lungdam mahmah ngei. Sia Lun na zong, Sia na zong na.